qiyamun, membawa maksud solat, kerana tidak ada ibadah yang diperintah dengan menggunakan pecahan kalimah qama kecuali solat. Namun demikian, apabila kita melihat luasnya pengertian qama dengan matan-matan hadis yang bervariasi, boleh juga kita simpulkan, bahkan harus kita simpulkan bahawa yang dimaksud dengan pecahan kalimah qama adalah seluruh ibadah yang disyariatkan di bulan Ramadan. Oleh kerana bulan Ramadan adalah bulan tarbiyah, maka seluruh ibadah yang kita tekuni di bulan Ramadan sudah barang tentu ibadah-ibadah yang disyariatkan, harus mendarah daging di dalam diri-diri kita dalam usaha kita menghidupkan roh Ramadan sepanjang hayat, walaupun Ramadan telah meninggalkan kita. Aidin aidat ikhwatu iman rahimakumullah, di dalam kitab suci Al-Quranul Karim kita temukan 51 tempat di mana Allah Subhanahu wa taala menggunakan kalimah allazina amanu wa amilus solihat, orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Sebuah gambaran yang tegas bahawa orang-orang yang benar-benar beriman dan menghiasi dirinya dengan amal soleh, amal yang muwafiqun li syar'illah, amal yang cocok dengan syariat Allah, pasti memperolehi kemenangan, keberuntungan, redha serta jannah Allah Subhanahu wa taala. Artinya, orang-orang yang beriman tidak boleh terlepas atau melepaskan dirinya dari amal soleh, kerana iman dan amal solehlah yang akan menyampaikan seseorang kepada darjat muttaqin. Sementara itu, ayat 183 surah Al-Baqarah yang saya nukilkan di awal khutbah tidak ada kalimat wa amilus solihat, tapi langsung memerintah saum yang sebelumnya ada seruan ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Kemudian melaksanakan saum sepanjang Ramadan diharapkan agar dapat mencapai darjat takwa, kerana takwa merupakan darjat yang tinggi dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana firman-Nya yang terdapat di dalam surah Al-Hujurat pada ayat 13, inna akramakum indallahi atqakum, sesungguhnya yang paling mulia di kalangan kamu di sisi Allah adalah yang paling bertakwa di antara kamu. Terdapat banyak ayat Allah yang memadukan iman dan amal soleh yang memiliki pengertian orang-orang yang bertakwa. Maka apabila saum itu diharapkan menghasilkan orang-orang yang bertakwa, mafhumnya adalah saum yang dikerjakan haruslah merupakan amalan solihan. Masih banyak di kalangan kita yang mengerjakan saum saban tahun, namun sayang sekali saumnya tidak berupaya meningkatkan kualitas iman dan takwanya. Ternyata dengan berlalunya Ramadan, segala amal ibadah yang telah kita usahakan sepanjang Ramadan juga ikut pergi berlalu seiring berlalunya Ramadan. Tidak mampu kita hidupkan roh Ramadan dalam diri kita. Ini juga sebagai petanda bahawa saum kita belum mampu diterjemahkan kepada amalan solihan. Sedarilah ikhwatu iman rahimakumullah, saum yang kita kerjakan sepanjang Ramadan bukan hanya sekadar menahan lapar dan dahaga serta mengekang hawa nafsu, bukan pula hanya sekadar mengecutkan perut atau menguruskan badan, akan tetapi saum harus berhasil mendisiplin diri agar lebih tabah, sabar, mampu menguasai hawa nafsu dan berbagai macam sifat-sifat terpuji yang ditarbiyah sepanjang kita
menjalani Ramadan. Dengan demikian barulah kita dapat menghidupkan roh Ramadan dalam diri kita. Aidin aidat ikhwatu iman rahimakumullah. Setelah sama-sama kita memerhatikan penjelasan yang berkisar pada ayat 183 surah Al-Baqarah, diharapkan agar kita dapat menyelami apa sebenarnya maksud saya menukilkan ayat tersebut di awal khutbah tadi. Bukan maksud saya hendak membicarakan tentang ketentuan hukum saum, akan tetapi lebih dari itu, saya ingin mengajak kita semua menyedari akan matlamat dan tujuan saum diperintahkan. Marilah ikhwatu iman yang dikasihi, kita hidupkan roh Ramadan, the spirit of Ramadan di dalam diri-diri kita. Marilah sama-sama kita isikan sisa-sisa hidup kita ini dengan amalan salihat, amalan yang sesuai dengan ketentuan Allah serta tuntunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hidupkanlah, dawamkanlah, konsistenkanlah amalan salihan yang telah kita usahakan segigih-gigihnya di bulan Ramadan. Lantas kita bawa bersama pada hari-hari berikutnya, walaupun Ramadan telah meninggalkan kita, hingga saat Allah menentukan panggilannya terhadap kita semua. Janganlah kita mencemari, mengotori dan menodai kesucian fitrah diri kita yang telah Allah limpahkan kepada kita semua di hari yang mulia ini. Allahumma ya Allah, kami memuji-Mu dengan segala pujian yang layak ditujukan hanya kepada-Mu semata. Kami mensyukuri akan segala nikmat limpah kurnia yang Engkau curahkan kepada kami. Kami rida terhadap segala ketentuan-Mu. Ridailah kami ya Rahman, ya Rahim. Berilah kami kekuatan, ketabahan mengharungi sisa-sisa hidup ini agar sentiasa dalam naungan keridaan-Mu. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na. Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'ala alladhina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan dalam kesempatan ini juga kami bagi pihak pucuk pimpinan dan anggota Persatuan Islam Singapura mengucapkan selamat Idul Fitri kepada kaum muslimin dan muslimat sekalian, dan terimalah doa kami. Taqabbalallahu minna wa minkum. Bismillah.